Khulumkha takhuk bukhuk song jotono no dipor kaham, kha khlai jotono kaham no tongbaina hinwi. Tini onek dini pore teisa ma phaiphikha salainani bagwi je nangmani kok ba je important kok. Ang live video khlaio, but probably kebo comment khlai phano ang immediately response to rwglak, but yes, video paimani pore ang response rwnai norokni comments ba norokni questions ni upor. Tabuk sanani naimani tinini topic hwnkhe je donations, public donations je khlai tongmani je sak hamya rokni bagwi ba je chubachu nangnai rokni bagwi je donation khlaimani aboni twi chwng tini kok salainai. Chwng nuklaikha kwbangma o koyek dino ba o mas ka ek dui mas ni bisingo chini public, chini lukurok, chwng lukurok bwswk jora twi donation rwlaikha, bwswk jora twi chubalaikha khoroksa khoroksani je sak hamya wngnai rokno. A jaga o chwng nukkha, tamo wngkha, tamo wngya, abo bo chwng nuklaikha. So, aboni twino chwng uansukha kaisa awareness phano ma khlai lainai, bo kok phano ma sa lainai hinwi. Wngwi mano ani point chaya phano, hai phano ang norokno jotono koyo, jodi ani point chaya wngwi tongkha hwnkhe norok ano correction khlainani bagwi ang norokno request khlaio. Tabuk je chwng nukha puila chini mwnai Sanjana ni bagwi, je chwng lukuni sajwk Sanjana Debbarma hinwi bumung ri rwmani. Aboni pore chwng kisa Hasina ni bo case nukha, and aboni pore bo kwbangma tei kwbangma case ni phaikha je chubachu nango, chuba baigradi hinwi sannairok bangkha nukha. Omorok to tabuk jotono final stage ba ekdom serious wngmani yagulo mamang se chubachu ni bagwi bwskango sokpaijago. Hamya wngya, chaya wngya je yes, lukurok kha nangwi bwkha bai chini Tiprasa rokno, chini Tiprasa rok chukya rokno chubalaiwi bono phano chwng kaham da khlai mano hinwi asa laiwi, bisas khlai laiwi donation rwlai tonglaio. Tabuk jagani bisingo chwng case nukha duita immediate back to back. Chini mwnai Sanjana ni case bo norok nukha na, abo to chwng bo handle ma khlaikha. Chini takhuk Pohor Bangalore hasteo twi phai, Bangalore hasteo treatment khlaimaya wngwi chwng Mumbai o ri rohorwi rwkha, Mumbai rohormani yagulo ta khnakha je bono bo tini Agartala o phirogwi twlangjakha hinwi. Aboni pore chwng tei waisa khnakha chini mwnai Hasina no bo borok Pohor, takhuk Pohor bai takhuk Vishal Tripura borok Guwahati o twlangkha. Guwahati o twlangmani yagulo bo salsa salnwi treatment khlaima baino phirogwi phaikha hinwi. Omo hai khe nukha hwnkhe lukurok bo kha baio ki treatment ni bagwi se aswk rang chubalai tonglaimani. Aboni yagulo si je treatment ni rang chubachu rwma bai treatment khlaiyawi tabuk nogo phirogwi phaikha. Aboni yagulo bo tei waisa je family ni borok rok, borok bo tei waisa hisab kitab sanlaikha je chubanai borok rokno no. Je borokni bagwi bwskango phai bachawi phainai borokno se borok isi suri kok sai khilaikha. Amo belaino chaya. Tabuk lukurok to hamjagwi rwlaikha chini mwnai Sanjana hinwi, lukuni sajwk Sanjana Debbarma hinwi je aswk mansak rwlaina tonglaio, ani teibo rwlaina bo gosi tongmani. Chwngbo suggestion rwi rohorkha je bono yes chemotherapy khlainani bagwi Tata Memorial Hospital o khlainani bagwi. Haiphano ah jaga khlaiyawi borok nasingwi maya hinmani sengla bai Ayurvedic hospital o admission khlaiwi aro treatment continue khlai manliya. Jokhon chwng age bo sawi rwkha je bini o level o Ayurvedic o treatment kwrwi kha. So obviously kaisa hospital o admit khlai rwmani yagulo tei kaisa hospital o thangwi treatment khlainani abo possible wngya. Haini bagwino chwng samani je Tata Memorial o jesa phano samung nangthung kisa nasing laiwi treatment khlai rwlai sri hinwi. Tobo unfortunately chwng sanani kwrwi kha, bobo phirogwi phaikha hinwi khnakha tabuk. Only God knows. Muchungya je bwswk rang baikha, tamo wngkha, bwswk bachikha, omo chwng hisab khlainani thanani muchungya. Similar case chini mwnai Hasina ni oro bo same no wngkha, bobo swkang swkang o chubachu sansukha, chubachu, chubachu nango hinwi sansukha. Donation rwlaikha chini public rok bini bagwi bo donation rwlaiwi kwbangma khlai laiwi. Aboni yagulo chini takhuk Pohor and takhuk Vishal borokno Guwahati o twlangwi thangkha. Aboni borok Tripura sogwi mani loge loge se borok khnakha je bobo phirogwi phaisinai hinwi treatment khlainani. Tamoni bagwi amo to chwng saimaliya do borokni family ni decision, borokni family ni members rok se decision nakha hwnkhe to abo kebo kunu sanani kwrwi. O jaga o tabuk ang point sanani muchungmani hwnkhe tabuk bukhuk song chwng tabuk jora twi public bachawi bwkha bai donation rwlai tonglaio. Kintu chwngbo nugwi mano, chwngbo sawi mano je o donation ni amount misuse phano wngkhana hwnwi ba chwng asawi mano. Kwbangma borokni bokhorogo uansukmung phai mano je o donation je tabuk lukurok borokni family members no rwmani aborok jotono misuse wngkhana ba utilize bo wngkha and baksa misuse wngkhana hwnwi bo chongjagwi mano and chongjagwi bo tongkha. So, oborokno chwng bahai khe avoid khlainai, abo chwng ma naisik lainai. Tabuk jora twi chwng kwbangma nugwi tongo, kwbangma borok rok phaibo tongkha ki sak hamya lukurok chubagradi hinwi kwbangma nugwi tongo, kaisa ya kainwi ya case, kwbangma case. Tabuk lukurok chuba hinwi bwswk chubawi mannai, jeswk mansak borok bwkha bai rwlaikha. Kaisa kaisa family o je thangmani a kok no bo thangkha, thangmani a jaga o thangkha, but a thangmani yagulo je nokni borok rok probably wngwi mano, aswk rang kwbangma nukya ni, nukmani tabukni sak hamya bo borok asa kwrwi kha, bono treatment khlai bo, chwng bono hamrwi maliya hinwi uansugwi borok treatment khlailiya, tei baki je rang phaimani borok utilize khlainai hinwi bono uansugwi nakha na. Which is wrong. Ang to sana thanai beglai chaya khlaio abo. Haini bagwi ang koina muchungo chini takhuk Pohor Debbarma and Vishal Tripura no. Norok kaisa point khlai mano, norok tabuk jora tei jani mane social workers, but yes, norokni registration kwrwi, norok kaisa registration khlai mano, registration khlaiwi kaisa foundation khulukdi, ba kaisa trust khulukdi. Jeswk donation phainani trust account o nadi, kebo particular family members no rwnani nangya. Chwng chubanani se wngkha hwnkhe tamni family members no rwi chubanai ba. Jodi chubanani se wngkha hwnkhe chwng trust ni twi chubanani ba foundation ni twi chubanani hinkhe chubawi mano. Tabuk o amount je donation amount phaimani trust ni account ba foundation account o rwlai kha hwnkhe belai no chanai, instead of giving ki personal family ni personal account o rwlaiwi chubalaiwi abo wnglai glak. Omo solution wng glak. Tamni hinkhe o rangno borok bumtwi khe khlai tamo khlai abono kebo kunu saimaya wngwi thango. Haini bagwi ang sanani muchungo jotto takhuk bukhuk songno bo. Norok donation rwlai bo keboni personal account o donation ta rwlai di. Agini simi no ang sai phaio, puilani simi bo sai phaio. Tabuk ang sanani thango. Jodi kebo donation, kebo trust ba foundation bachakha hinkhe chubanani bagwi o foundation ba trust ni account o norok donation rwlainani chaitok di, keboni personal account o. Je borok khoroksa sak hamya wngkha, boni family no chwng chubanai hinwi chubalai abo wngya. Jodi borok bachanai tongo a jaga o, tabuk bachawi bo tongo, Pohor takhuk, Pohor bai takhuk Vishal. Borok bachawi bo khlailai tonglaio, borokni to trust kwrwi ba borokni personal account o bo borok rang naiya. Haini bagwi family members no rohor laio. Ang koina muchungo ba ang suggestion rwna muchungo chini takhuk Pohor and Vishal no. Trust kaisa khuluk di, o trust ni account twi no je donation namani nadi, khoroksa khoroksa ni bumung twi no donation nadi, bwswk donation phaikha bwswk phaiya norok bo transparent khlai phunugwi tongwi mano, saboni bagwi bwswk phaikha, phai phano aboni bagwi bo sudu khoroksa ni rugi o jotto rang jodi utilize wngliya hinkhe khoroksa khoroksa no bini sak hamya nainani bagwi treatment ni bagwi simi khorcho khlainani wngthung. Aboni bade je rang bachimani abo next patient je tongmani bini bagwi bo chubajaknani wngthung. Chwng lukurok aswk se muchungo je chini Tiprasarok kaham khe tonglainani, kaham khe kwrwng, kaham kwrwng khe kwrwngwi tonglainani hinkhe chwng obono kaisa bisas ma khlailai sinai. Omo kaisa solution ma tikhlainai ki chwng keboni personal account o rang donation khlailaiyawi kaisa trust account ba kaisa foundation account o rwui. Tamoni khe borokni bo family tongo, borok bo to chanani nwngnani nango. So borok bo to nangnai. So a jagani foundation, je donation phaimani bisingo borok kisa misa utilize khlaibo, abo question phaiya wngnani nangnai. Kisa misa in the sense borok thangnani, phainani, tongnani, chanani ba din hajira phano wngkha. Amo hai khe phano borokni bagwi question phaiya wngnani nangnai. Tabuk kebo kebo aswk free khlaiwi sob somoi guriwi guriwi khoroksa khoroksano chubanani bagwi guri tongmaya, bini bo family tongo, bini bo income source nango. But borok tabuk jora tei bwkha khulugwi se samung khlai tongo, borok kunu income source ni bagwi khlai tongya. Tabuk khe yes, je chubachu sannai rok, sanai to nao borokni family ni account o rang habwio, but bwswk hapaiya, bwswk hapaiya, keboni thani o kunu proper data kwrwi wngwi thango. Hani bagwi ang koyo, next time, jeswk nongthung jeswk dakti mansak chini takhuk Pohor song, trust kaisa khulugwi, kaisa trust ni account khlaiwi, jeswk public ni donation phaio, tabuk chwng o donation bai kaisa ni rugi naithini o jeswk khorcho wngmani abo chwng rwlaiwi, tei baki amount pending no family members no kunu rwyawi chwng next patient ni bagwi utilize khlainani wngthung. Family members to borokni borok tongsinai no, patient ni bagwi norok sini daitto nakha. So o jaga o samung wngna nango as a social work, as a social service ni twiwi je patient ni bagwi se chini daitto and je patient ni rugi ni sak hamya ni bagwi je khorcho nangmani amo se chini daitto. Aboni pore o bini family o borok bahai khe chalai, bahai khe tonglai, amo le chwng daitto nai maya wngnai. Tamni khe nogo bo income source tongo, borok bo aswk bosor jani jani income source khlaiwi no thangwi phailai kheno, chawi phailai kheno. Tamo kaisa kaisa family no, omo hai khe full family no chubanani impossible. Tabuk chwng nukha, bwkha baikha lukurok. Jeswk chubajak kha Sanjana, takhuk, bukhuk Sanjana ni oro 14-15 lakh teibo phano phai khna. Tabuk Hasina ni oro bo phai kha kwbangma. But a rang no borok bumtwi khe use khlai kha, utilize khlai kha, lukurok phano sai manya. Omo kaisa dhokebaj, dhokedari wngwi thango je donation nanai rokni bagwi. Hai bagwi ang koyo, norok donation do sano, yes, chubachu sano, tobo chubachu sani bo norok kaisa lama twi ba je chubachu rwnai bai norok bwkha khulugwi kaham khe tongna nangnai. Yesi suriyangna nangnai. Tabuk ang bo nukha, ang bo khwnakha je takhuk Pohor ba takhuk Vishal no yesi suri kok sanai bo tongo. Norok uansugwi naidi takhuk bukhuk, takhuk Pohor bai Vishal je borok borokni sak bumtwi wngkha, borokni sori bumtwi wngkha, abo naiyaui borok chubanani bagwi phaio. Khaprumwi tongo, yang waisa ayang waisa khlai borokni nokni bumtwi khe choli tongkhana, abo uansukyaui borokni din hajira khlaiyaui chubanani bagwi simi da borokni khe wngkha. Borokni bo to family tongo, amo uansukdi. So kebo yesi ta surlaidi. Omo hai borok rok je bwskango bachanai rokno yesi suri norok kha ta bai rwdi. Omo se ani koimung jotto Tiprasa takhuk bukhuk songno. Ang je chubachu sannai rokno ang sanani muchungo, ang koinani muchungo. Tabuk je chwng nugwi phaimani to chubachu sanlaimani final stage o mamang se chwng chubachu sanjak nugo. Oboni swkang khe kebo saimaya je boni tamo rwgwi tong, tamo wngya wngwi tong. Chwng last stage ba last moment o mamang se khobor manwi chini help khlainai borok rok help khlainani bagwi bachalaio. Jodi swkangni simino saimanjak tongo je nini rogi tamo hwnkhe nwng rogini puilani simino nini treatment khlai hamrwi mano, eno aswk rang kwbangma keboni thani o chwng yak pheheli sanlaina nangla khamu. So haini bagwi ang sana muchungo jotto lukurokno sudu je tabuk rogi tongnai rokno simi ya, je kaham tongnai rokno bo ang sana muchungo je norok ni health no norok care khlai di. Bumtwi khe cholinai ba bumtwi khe norokni sak hamya no hamrwnai, aborok norok kaham khe uansuknani wngthung. Final stage o phaiwi chubachu sanwi lukurok khairogwi chubawi, o lukurokni chubachu jodi misuse wngwi thangkha hwnkhe lukurok dukho nangwi thangnai, and je future o je genuinely teibo nangwi tongnairok borokno lukurok chubanani muchung glak. Aboni bagwi koina muchungo ang lukurokno bo je tei waisa sana muchungo, norok jesa jaga phano donation rwlai phano, bwkha bai phano donation rwlai kha, 1 taka, 10 taka, 5 taka, jesa phano rwlai kha, but kaisa particular account, romdi foundation account ba trust account o rwlainani wngthung, keboni family ni personal account o rohorya wngmani wngthung. Tamoni hwnkhe hisab maya, saboni bagwi bwswk phaikha, bo jagani bwswk utilize wngkha, olo hwnkhe lukurokno teisa question khlaiwi mano, tamoni hwnkhe borokni thani hisab kwrwi je misuse wngwi thangkha hwnwi mano amount and nokni borok rok phano. Abo ang sana muchungya, but sawi ma tongo je kwbangma rang nukmani pore o kisa kisa rang nuknai rok donation phaiwi borokni bo bokhorok alada wngwi uansugwi thangwi mano. Ang kebono yesi surmani ya, tobo khe borok mwnwisu wngwi mano. Tabuk je borok thwina se nai tongkha, hwnkhe bono treatment khlai tamo lab, je bini bumung tei donation phaimani chwng utilize khlainai hinwi phano uansugwi borok step nawi mano. Jehetu boni bagwi sentiments tong phano borok o sentiments no ignore khlaiwi borokni self benefit no nasik horwi mano. Ang abo borokno khlai kha hinwi samani kok ya, tobo khe future no chwng bahai khe avoid khlai man, public ni donation amount bahai khe misuse wngya wngwi man, amo chwng ma nailainai, nailaiwi no kaisa step ma nailainai. Tabuk chini takhuk Pohor, takhuk Vishal song bachamani hai, borokno teibo borok rok logi rwui, kaisa trust khulugwi, aswk se chwng chuba lainani muchungo, chuba lainani bwkha tongo hwnkhe, kaisa trust khulugwi, o trust ni account o no khoroksa khoroksani donation hanani wngthung. Like kwbangma websites bo tongo, applications bo tongo, like Milap rok hwnwi agi tongo. O Milap rok wngkha khe tamo khlai, doctor bai malaiwi, doctor bai malaiwi bini expenses bwswk wngnai ba bini treatment ni bagwi bwswk wngnai, aborok proper details documents nawi hospital ni theke estimated cost nawi, o estimated cost ni hisabwi se kaisa kaisa patient ni mungwi donation nalaio. Amo wngkha kaisa website, kaisa organization Milap hwnwi tongo abo jagao. So chwngbo amo hai khe khlai mano, chini Tiprasa rokni bagwi chwng jodi khlainani muchung kha hwnkhe phaidi, ang to koina muchungo, je bwskang bachanai rok chwng omo hai khe process jodi chwng khlaina muchung khe chwng khlai mano, khlai maya wngya, tobo bwkha bai muchungwi bwskango phaina nangnai, kaisa chikon mikon yesi surjakma bai chwng khaya kha baya wngna nangnai. So aswkno ani tinini samung takhuk bukhuk song belai no hambai kha khnamani bagwi. Jodi norokni thani o ani points o kunu hamya chaya samani tongkha hwnkhe please comment khlai di. And suggestion kunu tongkha hwnkhe o suggestion bo norok chwngno rwnani wngthung. Same suggestion no chwng rework khlaiwi, discuss khlaiwi chwng tei waisa announce khlai rinai. Jotono hambai, Tiprasa ayuk lok thung, Tiprasa thansa ni tongnani wngthung, and wngtwi hai kheno chwng kaisa tei kaisa bai chubai tonglainani wngthung. Khulumkha, chibai.